Halo teman-teman, hari ini kita mau berangkat balapan ini teman-teman. Kita mau pakai mobil Jeep off-road ini. Nah, kita muat dulu pakai truk Supercross Monster. Ini mobilnya teman-teman. Ini teman-teman, ini yang mobil satu ini. Wow, sangat keren ini. Ini yang mobil satu warna hitam dengan sasisnya warna hijau teman-teman. Satunya lagi kita pakai tipe sedan. Sedan kita modif pakai ban besar ini. Ini menggunakan cc 5000 cc ini teman-teman. Oke, kita naikkan dulu yang hijau teman-teman. Terus ya, oke teman-teman. Nih yang satu sudah masuk ke dalam truk. Nah, tuh masuk ke dalam truk teman-teman. Kita tunggu yang hijau lagi. Oh, yang hijau sudah masuk. Ternyata kita tunggu yang biru lagi ya teman-teman. Yuk kita masukkan. Yuk terus. Ya, masuk lagi. Oke teman-teman. Udah. Tangganya kita masukkan dulu teman-teman. Ya, kemudian kita berangkat. Let's go. Oke teman-teman, kita berangkat. Ini jalurnya terjal sekali nih teman-teman. Ya, kita melewati hutan. Oke. Kita terus berjalan menyusuri sirkuit yang akan kita buat balapan nanti ini teman-teman. Kita pelan-pelan soalnya jalannya ini terlalu terjal ini teman-teman. Oh, di sana sudah ada truk para pembalap ini. Mereka sudah standby teman-teman. Stop. Oh, ternyata masih ada bulldozer ini. Ini ada ekskavator ini teman-teman. Ini namanya ekskavator ini atau mobil keruk. Oke, kita lanjut lagi. Wow, ternyata di depan sudah ada banyak pembalap truk. Oke teman-teman, kita hampir sampai. Oh ya, kita sampai di pit shop ini. Oh, saatnya kita turunkan mobil tadi. Nah, ternyata kita satu tim ini teman-teman. Oke, kita keluarkan dulu mobilnya teman-teman. Yo, terus. Oke, waduh, terlalu kencang teman-teman. Ternyata Jeep guling ini tadi. Oke, kita turunkan satu nih lagi. Oke, ini yang satu sudah turun. Tinggal kita turun ke satu nih lagi teman-teman. Oke, pelan-pelan. Yuk, terus pelan. Oke, mundur lagi. Siap. Mantap. Ini dua mobil sudah turun. Kita satu tim ini teman-teman. Nah, ini kita lihat sirkuitnya teman-teman. Sudah banyak. Itu ada truk proyek. Ini ada eskavatornya ini teman-teman. Oke, kita telusuri dulu jalannya teman-teman. Nah, ini jalan yang tadi kita lewati teman-teman. Ini tadi kita lewati pakai truk. Ini yang akan kita buat balapan nanti. Ini ada bangkai truk. Kemudian kita putar belok kiri. Nah, belok kiri itu nanti jalannya ada jampingan ini.
kemudian tuh wah sudah ada truk. Oke, ini mobil kita sudah mendarat. Oke teman-teman, kita sudah mendarat. Kita persiapan dulu buat balapan ya teman-teman. Jangan lupa ikuti perjalanan selanjutnya ya teman-teman. Sampai di sini dulu. Bye bye.